Hello. Non kopusonsi la alongle kape kha kekhangdun vek thekjima, labangsi alam kethelo. Neli kachini ateng ke alanglitum kipupu ke lake laso alongle ke akejoi jokta ahemphu ave pusi haladak kapeklang. Hala aron mo chethan aling seta ha kejut ke hala aron alongsi damleji lapu jo. Aron pensi nangkaningje latum NC pu. NC alongle pu ke, NC pu ke non cadastral pu aphan. Non cadastral pu ke la, kopi ma jong hala ka measurement kaselam lam ka survey titi. Survey, kali netum anta survey longlo. Netum training ke-en ahut ke lason bikok po ho, thengpi ta parlin phak si nangklangji. Haladak laheihui pensi survey et titi. Halasi cadastral pulo. Halaso kaselam lelang. La apot lake ahemphu ave pusi pule. Anke non itum kipudun nangji, jasemet kipudun nangji lake ahemphu do. Ya. Labang helo. Alo ateng kipudun nangji. Aron ateng kipu nangji ahemphu do. Isi abang ahemphu do pu ili kipu unji ke Sixth Schedule along ketok do. Sixth Schedule along kipu lapu helo. Karbi tame, Chomang, Garo, Mizo, Naga, kadokave ta bang amethang aron do, aphrang pen ta. Amethang arecho do. Longle kacheron, longle patta kachepi aron anta do. La apot, labangso aron phalang hohedet ra, papedonang, papeme muchot le klem nang. La kapeme muchotji aphansi Sixth Schedule kapinchong. Ilitum alongle aphrang pen ta dolo apot aron do, aron ateng pensi longji chipi-et, patta chipi-etlo apot, halabangso apatta abang pe-ot thip bom nang pu jo keklem ke. Amat itum abang ke la Autonomous District Council longthu lok pen ke hala abang ke chevar thuchor. Kevar ta Jakhongpo 21 arni, 1953 aningkan. Halabangso ahut kejapon ke Khorsing Terang, Sotro Sing Teron, lapen ke Janardan Pathak, lapen ke Soisoi Terang, latum heihui la Joysing Doloi, latum helo lapen Dhoniram Rongpi, latum helo kejapon halabangso ahut. 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni, ilitum council along netum aphrang kedo aron ke nangnelo pu chipudundet. Apot aphrang pen netum kelong apatta anta nangnelo pu itum chipudundet. Rong aso ke jok ta chinine laso alam. Nelitum anta chinine. Athe lake aron alam pinake, law pinake. Kapepass ta lata, council arlo le kapepass kali lata. Kapepass ta Assam government si kapepass. Amat dak council along nangpibor-idet. Amat ilitum a CEM, EM atum minister, halaso minister kave, MLA atum dengdundet. Lahelo. Aron kaselam ta, sohi kachepi ta, S.K. Dutta, Chief Secretary of Assam, si sohi chepilo. Non neli halaheihui alam ningjelo, laheihui alam ningjelo, kadokave atum ke longle si cherai nangle hala le piloma, pu ye nangmathadunji adi. Seta halaso apotsi nangcheplang-ilo anta. Aron pen ni mati. Halaso ke itum kechokche apotsi non la cheplang-ilo. Lasi non cadastral pu alam nangkedo-ikkok. Non cadastral kalilo. Karbi atum ke aram chehok-etlo aphrang pen. Ram hok chepi-etlo. Ram hok pu ke non ke nelitum si kipu alam, lam akimi si kapinchong thulo. Ram hok pu ke abinong ke patta pu aphanlo. Patta pu ke Sanskrit alam ta kali, Hindi alam ta kali, Bengali alam ta kali, Assamese alam ta kali, lake Parsi atum alam. Parsi pulote Ha Persia pen kevang atum. Halatum ke Shah Jahan tangho, Aurangzeb tangho, Akbar tangho, Babur tangho. Halatum si labangso alam ke kevan. Amatsi India aso laso alam dengdunde. Si patta, itum ke patta pu mane kehok pu lasi. Itum patta nahi dunga pu. Nanghok hi pu hedi, nanghok hi. Nang patta nangpipe ko pu itum pu hedi. Mane nanghok hi ko. Apa? Lasi, labangso apatta kachehok ke, nanglonglelo lake, pu kachehok ke, lake aphrang penta, rong asar atum, lake klem-etlo. Nanglitum alongle, non kachinine apotsi NC alongle pu thuronglo. Abinong nanglitum patta longlelo la. Lahelo kachinidam nangji law alamlo non. Non jongsi ilitum law alam pen le langdamlote, non jongsi ilitum lake NC alongle lake patta ave pu jongsi ilitum ta pudun thuronglelote, aron ateng ke laso alongle ante ahemphu ke matlo, aron ateng ke council helo ahemphu. Yo, alam abang ke. Council helo ahemphu. Government is the ultimate owner of land pu yo dei, ketok hala law along. Dei, aron along ketok. Netum DC atum ke la lok si klemlo. Arnisi, nerlo si nisi nita. Lasi klem titilo. Anke, jongsi itum lake NC alongle, lake council arideng si do pu puronglote, aron kedam abang lapu helo. Ante, council atum aning kehang aling klem un. Yo, alam kedam ke. Nangtum pudun akam ave. Nangtum kepudunji, nangtum ke-object dunji ajakong ave. Law along ke. Bang konat ne ha court along damdetpo. Court ke pulo konatlo. Pule NC alongle sar pu ma. Itum anta NC sar pu pudun ronglote. Kechokche lon ke. Itum kepudun nai kalilo. Netum methang customary law ateng pen, Karbi atum aron ateng pen netum patta chipi-etlo. Ye, lasi itum pudun ver nai. Alam lahelo. Anke, non jongsi lahelo, patta pi-etlo pu ante, kopi apotsi council atum non anta NC pubomlo. Kethe apotlo pu yo itum pu nai ye. Kethe apotlo. La to CEM, EM atum, Tuliram Ronghang tangho, Sona Ronghang atimung tangho anten. Latum an kethe apotlo. Ta chehok tang apot ta chehok hilang pu thuko pu pulo. Anta Karbi tangho. A Karbi aron abang ke chevar thu chot. Anta Karbi tangho. Non jongsi alanglitum ta Karbi pu ante, puvek nangji, nangtum ramhok chipi-etlo aphrang pen. Nangtum dak kedo more than 100 years lo ke di. Lapen ilitum ke matha krangpo Karbi atum ke, ajirding olo sar dak kedo ningkan 50 lo. Ningkan 50 ke thak na kali lake. Karbi Anglong Karbi atum kedo ke ningkan suri lo. Itum kepudunji bang Bishnu Rabha ta pulo. Karbi atum ke Columbus of Assam pulo. Columbus ke matlo, lake America kelongdam abang. America kiri ra America kelongdam abang. Lasi Karbi atum ke labangso adet ke nangkiri ra, nangkelong ra, nangkedo ke Karbi atum helo ke, kechengsi atum lo pu lake. Lake ningkan pharo alam kali. Suri. Karbi Anglong choli lo Assam anta. Assam anta lo. Karbi Anglong ba Assam anta lo. Oh. Lasi non nanglitum Assam anta pu pudamlote kado-ik atum ke kololo pudam le ye di. Hala Pandu di. Pandu kepandam adu pusi Pandu pulo. Hadak aphrang ke Karbi arecho atum, a police hadak doduk, ningkan pharo aphrang ke. Ningkan pharo aphrang ha British atum kevang ahut anta dolang. British atum vangve ako lapen British atum kevang ahut anta dolang. Lasi kepandam adu apotsi Pandu pulo. Kamekha puke, Kamakhya kalilo lake. Kamekha pu lake, chomang alam. Chomang pen Karbi atum ke kaita dorapet ver. Lapotsi haladak ta chomang pen Karbi atum si se karkli athai. Kamekha. Lake ani sarpi aphan kachinghon pu alam, haladak. Aman kapethe pu alam, lasi Kamekha pu pudam. Lasi bang, hala bang keche atum, minchok, agolpo nangselam nek, nangselam nok amat. Atomo he. Selam nek, selam nok. Jo pangthang putang. Kepudam ke hala Norkahur. Norkahur aphan Kamakhya arloso arje mepiklo laphan kachepangri kangtung pu kapeklang, agolpo selam ke. Chepangri ante ne chepangriji te. Ningve isi angbong dang tovar dak pen ha inglong angchun an selam dat ni. Voku ke ako, putang. Di, la bobo, na kado eta chini ke di. Amat, ha ajo selamlo ya, hala Norkahur ke jok ta kalilo, Karbi arecho labang ke. Lasi non Norkahur pu, hala pu Kahilipara na tu do ke di, Karbi arong. Non anta do, ka Norkahur arong, non anta do. Anke Norkahur pu ke pilelo lata. Itum ke thang besi Norkahur pu chehangdunji adak ta. Norkahur pu ke Noro Ohur pu aphan. Ohur pu ke lake ate ot ta ave lake chalili chakekek pu aphan. Anke itum methang si kachinine pen ajok netum ke chalili chakekek arong. Non amen si men Tisso erong, amen si pu seta dak Rongkep, Karbi arong. Lok. Longle kedo-an. Non solar project aphan pu amat endetji pu. Government atum kipu, council atum kipu. Anke latum kipu ke. Laso longle ke akejoi ahemphu ave pusi kipu. Seta lake Sixth Schedule ateng pen ke akejoi kalilo, ahemphu kave kalilo, dak ke do-etlo. Lake Sixth Schedule ateng pen langdamlote lake NC alongle ta kali, lake non cadastral ta kali, lake bang patta kachipitanglo Karbi aron pen. Tribal atum aron pen patta kachipitanglo. Lake Sixth Schedule ateng pen accept vek nangji, deng vek nangji. Ante ilitum aphan la solar project pu ke ale thangta avedetji. Netum thihek pensi pulo, lake thangta ale avedetji. Ilitum hydroelectric power ta do-etlo. Amtereng ta dolo, along kaprek kaprek ta dolo. Umrangso ta dolo. Seta halaso pen ilitum sakori leke longdun ta kali. Lapen a light an le amen leke longdun thu ta kali. Amtereng abang ke ame ta itum longdun thuthedet khangjang lake ha Guwahati ponlap abang ke. Lasi non ta laso solar project pu ta daksi nangbitanpo, ale ame abang ke itum ke longthuthedet leji lata. Ako Assam government jongsi klem ingtung pulo tangte bang ha China keklem ason. Ha ba India government si, India si ke-enji pu mati di. 80% ke India si ke-enji pu ke ante. Ampen 20% si Assam state ke-enji pu ke. Itum Karbi Anglong abang ke thangta ave. Ante India pulote, India adet ke hagor si komthip ke ante. Lake talo si komthip. Haladak selam melo le bang China atum keklem ason. Lapen Assam ta la Brahmaputra alangroi kengkeng klem melo ke ante. Lasi ilitum ke laso alongle kepiji ke aron ave. Lapen ilitum jongsi lapu pibomlote lake Karbi Anglong ke kevirlo. Abinong ke laso solar power pu ke amen si ke-enchot anat lake. Backdoor pen. Backdoor pulote anung anatthu anghap pen nangkelutsi itum ahem abostu alongle nangkacheraiji aphan keklemchotlo lake. Backdoor pen nanglutsi itum Karbi Anglong alongle nangkethi akam si keklemlo lake. Lake ilitum chekroidun nangnelo. Dak chot kali, along kaprek ta chekroidun nangnelo. Lapen lapuson aphan chot lapu kali. Kopine a-company tangho. Yai. Ingchin nangketukji tangho. Medicine aphan tangho. Pu pine ne nangke-en ke lake itum alongle nangkethiji aphan lok si keklemlo. Lapot itum chekroidunde pusi dak pini meeting along ta rat atum anta chi-ikling. People's power lo ke di lake. People's power. Monit atum ajakong. Daksi chepeklang nangpo. Lapen la mo election ahut anke la non la solar power nangkebiji pu atum aphan anke lake perem koi masi lo lake. BJP la jasemet ke. BJP atum aphan perem koi masi lo. Lapen National Party atum aphan perem koi masi lo. Pupete ilitum adet ke jokjelo. Chelsea atum ke lake netum a-duty lo lake arjapdun thippo. Laphan si netum APHLC ta keselamlo ke ante.